loiyóre mul góthona daháile de añára ettefak óiyi, mane ARSA loi ettefak óiyi de iín itaráre buzáiye. Kintu India aiyóre neeliyóre dekédde, ARSA loi honó ettefak óiye de noó, yián ekkán itará Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Aijja 19 tarík, 12 mac, 2024. Aijja agilam boi onorár muúntun kessú Arkanor hóbor loiyóre. Hás gorí mor Ruáingga bái boináin, añárár uttor Arkan Mongdur hálot bicí nazuk. Moge yóntu giyói de 8 taríkor mazé Mongdu toónoré kobza goijjé héen hoiyóloti, añárár Ruáinggar hálot din bodin bodoli bodoli zargói. Mog ókkole fottí fara fara zai zairé miting gorí gorí tará zaga zobin gór barir tola ókkol lei féler de lei féler, baade yó ek ek mosóit ókkol fura de féler. Ar góror mazé, ze góror mazé manúic nái, gór bari ókkol fura de féler ehón Mog bagi ókkole. Éçe yóntu kessú din age larái gorér buli hoiyóre kessú kessú farattún manúic ókkol tará tulí dil. Tulí oinno mikká farar mazé thalai raijjé manúic, zendilla Feranfuru, Abuijja Fara, Mangala, Zamuinna híkkat asé manúic ókkol oinno mikká toddún aní thalai raijjíl. Ze fara fara háli ókkol háli háli ógiyé goi, fara híinoré ela Mog bagi ókkol zai zairé gór ókkol fura de féler. Taráttu sásamana, gom gom sásamana deci fatila uán yián asé de híin, tará Mog bagi ókkol lizar goi. Mosóit ókkol, modorosa ókkol fura de féler. Hás gorí mor Ruáingga bái boináin, iín tará elzam lagaibóu de militarir uore, Mog bagi ókkole. Tóile militarir uore hondilla gorí tará elzam lagaibóu, onoráre ekkána gorí sáf gorí hoói. Ó báiyain, yala Bormár hókumot kuñtti kuñrer dóil óigiyé goi. Age zendilla bagi dhaáiye, e Mog bagi ókkole militariré sur gorí zai maitto, yala militari ókkole Mog bagiré sur gorí maitto aiyé. Duniyai bodoli giyói dé ré báiyain, onorá toó buzór. Giyói de hailla militarir torfóttun cíp loiyóre bóle hámela goittó aiccé, hoçé Mongdur mazé. Mog bagiré náka gáñre maribólla. Doriyar fúa mazóttun dhoóñr dhoóñr mizail ókkol marar hoódde, hoçé Ruáinggar farat. Ruáinggar fara ókkol bicí bicí furi giyói. Hás gorí mor Ruáingga murubbi ókkol, báiyain ókkol, onorá dua goríba. Arkan hás gorí Mongdu toónor mazé ehón tará hoitó sádde larái fót óigiyoi, Arkanor mazé Mongdu toónor mazé añára Mogor hókumot bogaraiyum héen hoódde háñsa. Hálote dahá zadde aró muúmikká boóut cómo larái solibóu. Zetákkal foijjonto Bormár hókumote Mongdu ói Moge kobza goijjé héen nóohó elan loiyóre, elan gorí, estetment neelai notóka biçi bilamai. Zetákkal foijjonto tará nóohó, etákkal foijjonto héndilla larái solat tákibou. Bicí ocántir hóbor mor báiyain. Zeéndin ahón Mongdu toónor bútore añárar Ruáingga bái boináin zindigi gorédde asé, tará zintat táki faribóu né, tarár hóiyator báfa né taráttu dó nái. Bicí ocánti gorí uggúa báiye hoiyé, éçe Arkanor mazé age ek zagar mazé larái goittóu de, Mog bagiye maittóu de tálla. Ehónor mazé militariye duróttun kuñtti kuñrer dóil kéi kéi gorí dibo, héndilla doriyar mazóttu zai kéi kéi gorí mizail marer, dhoón tulí dhoón loi aái marer, mani tará uggúa militari fors Mongdur mazé góli nofarer, duróttu tái mari faredde. Tóile endilla thaimor mazé mor báiyain, añárar kessú Ruáingar bútottu ódode zulúm gorát asé, aijjó Mogor fúañti. Aró kessú kessú báiyainde e sosiyal midiyar mazé lot fa zar de, gurufot yátoba Yutubor mazé boóut dhoilla hotá lot fa zar. Eçé uggúa báiye Ruáinga hotár mazé hoór de, Ruáinga óibo. Moge bóle ela Arkanor mazé beggún zaigói faijjum. Moge bóle añáráre zaga borak gorí borak gorí der. Zenne Malaysiar mazé asé, Saudi Arabor mazé asé, Amerikat asé de, inor donoriya naloi zogói. Añára decór mazé, añára Arkanor mazé añára zaigói faijjum. Uggúa maincór dawot dedde. Ó bazi ókkol, iín mockajja mamala noó. Sosiyal midiyar mazé aiyóre dhoilla bodhoilla mockari gorón mani óilde nizor koumoré fáciki banai felón. Arkanor mazé uggúa manúic ek rait cúndor gorí gúm zai no fare de thaimor mazé tuáñra Arkan azad ói giyé, Moge loi felaiyé. E Mog, Arkan Armyr mazé dhoóñr dhoóñr añárar bomu ókkol asé, kúkurumu ókkol asé, Ruáingga tuáñra no zano de héen hoódde bazi ól. Iín social mediaré hóor gór, nanar gór, mamur gór, endilla no báifo. Social mediar mazé, social mediar hóbor sairé ó kessú añárar Ruáingga murubbi ókkol cánti ocánti dola gorédde endilla hodún manúic asé. Tuáñra zattú zendilla mone hoó héndilla social mediar mazé aiyóre hoibá, manúic murubbi ókkol confuse mikká ma ói zagói. Tóile Arkanor mazé zetará Mog bagiré maa bóin beggúnoré di faribó, híin cúu cúndane zai faribá elaiyó. Kiyá tuáñra ei 12 bosór ze 7 bosór ze zafan ódde tuáñra Mog bagiré de félai fare, Mogoré di faille, ar tuáñra azadi bábe táki faribá, tuáñra nationality no fari no fogói na. Tuáñra híinor acá gorí Mogoré tuáñra ei Mondu Butidongor mazé beci safarattún ei Mogoré support goronor zoriya aijja añárar hál endilla ói giyé de. Mor báiyain, buzónot aái zogói, sóiyi rastar mazé uçí zogói. Ehón mor báiyain, onoráre uggúa murubbir ekkán kilip fúnaiyum. Beci zorurot fúna foré de héndilla kessú hotá. Añáre uggúa báiye personal diyé, yián ekká fúna diyé ona, koumottú zana foré de hotá héen hoiyé. Tóile aññí agottún onoráre murubbiwar hotágan fúna felai, fore zaiyóre aññí zodi Arkan loiyóre kessú hotá hoiyúm. Mor báiyain, beci zorurot fúna foré de hotá aññí fúnni, onorá ekkána gorí fúniso. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Onoráre main añár hotár mozut fora giyé de duanor mazé de. Onoráre main hotá táki. Main hotá óilde, añárar furan RSO r báiyain de, gura kempottún digiri ola Mondu Busidong Rasidongor digiri ola hodún báiyain dore dawot di, Kulasi hóde zaga yar mazé loi giyé. Loi zaibar somot mazé Naikkansori foijjonto, Naikkansorittú foijjonto itarare istekbal goijjé, kintu ei Gozzingattú foijjonto itara ei gan tan loiyóre istekbal goijjé. Yián óilde main breaking news, onorá gom gorí buzíyon hotá yián. Naikkansorittú foijjonto istekbal gorí itarare Kulasi foijjonto dhúkaiyé, BDR kempottú onumodon loiya, order loiya ari. Honó BDR bandaiya no de, kessú no de, murar uzu gala beccót. Duizon, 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 duizon gorí gorí mastor báiyain unore direct ekkuare field or mazé loi giyé. Field or mazé loi zaibar somot mazé hoddúr for for itara, ei duizon duizon zune naki hoddúr, hoddúr, hoddúr istekbal olla tíyaiyé, itara duwa duwa fire goijjé. Mani itarar indi foóñsi gele itara fire gore, gorí gorí fire gorí gorí fire gorí gorí Rohingya kempor mastor báiyain dore hoçé loi giyé? Kulasi loi giyé, Kulasi loi zai itarare raikké 2-3 din. Rakónor fore itarar loi bout alap alosona óiye, edin alap alosona to hono hoçé hoi no farir. Bout alap alosona itara daháiye de, añára Arkanor mazé hát goijjum, bout malamal daháiye. Ere negra sun duwa dóri aniyóre yó daháiye. Negra sun, Bormar Mog duwa itara negra sun hoiye, hoór eri abar Mog naki, itara zani itara negra sun duwa tuli itara fusar asar goijjé mastor ókkole. Negra sun ókkolore itara aniyóre daháiye. Yar fore za asé, ei zibá niki iín aijja haillar hotá no, kintu derir hotá hoitó saidde. Mastor ókkolottu kiyólla biccác uçí giyé de yián onoráre buzáito saidde, yián óilde breaking news. Toi añárar Dummar Tambazar elakar Moloi Tuha sábore aniyóre daháibolla saiyér. Eçe zeto te elakar mastor ókkol asé. Toi ibáye hoitó saidde, itara hoódde ibáre ana no foribó. Añára biccác goijjí asé, tók tóre 200or uore foijjonto bondi raikké de endilla manúic asé. Prai 200 hañsahasí bóle bondi raikké de manúic asé. Yián óilde itarar karguzari. Kintu Moloi Tuha sábore aníbolla zeto saiyé, itara hoódde no aníyo. Hañda hañdi óibo, ikká dikká óibo kiyá, eçe Moloi Tuha sábor farar mastoré dhaikké de asé. Etolla itarar loiyóre mul gótona daháile de añára ettefak óiyi, mane ARSA loi ettefak óiyi de yián itarare buzáiyi. Itare kempor mazé fisottú mastor ókkol uggúa ei itarare beci muhábbot gorí boithók toithók dil de, yián óilde planning ibát foijjil de. Kintu Indi aiyóre neeliyóre dekédde, ARSA loi honó ettefak óiye de noó, yián ekkán itará hotáre cóñçaibálla, itará dinda, mani mastor manúic, elómdar manúic hísabe, itará Twitterot, Facebookot lekíyore bibinno zagat ki no dahá né, itaráre eçe loi zaiyóre sóru samano daháiye, sóru samano beca beci daháiye, dahánor fore zaiyóre itaráre to fire goráiye, hotá engori buzón, eçe zuún giyé unore ekka ekka mone goró fire hodin ki engori sembar uore tuliyóre, azzuyó furabaiye, mastor unore, zuún niki kemfottú loi giyé, mastor unore duwá tinna sair goddore fire gorabaiye. Fire gorabaiyóre itaráre jozba tozba di, mastor ókkol kemfot aiyóre lekaleki bout dhoilla bodhoilla tarár loi uggwá boithok toithok no goréni bóli ei cokranti baiya. Yar fore zai, ehón mastor ókkolor karguzari óilde, yián itará ARSA zetot beggúne sára duniyair mazé ARSA re fosóndo gorér, ARSA re ekkán down goríballa bóli, añárar uddúa besiballa bóli tará ekkán planning yián goijjíl de, yián añár buzaiya. Yián ek cóbdo misá hotá noó, wallahil azim, Allah házir nazir gorí hoiddé, aró bout hotá hoiyé, beggín ki monot táke niya? Toi itará aiyóre de kemot cútoran, ei mastor ókkol búlot foriyóre de ekeyó bóli thári bout haz karbar goríballa sail. Kintu itarár ziyán planning goríyóre dhoilla bodhoilla goijjíl, yián kintu itarár átot dóra fori giyé mastor ókkolor átot. Etolla kemfor mastor ókkole ehón bottomane buzí sindi saiyóre, kemfor mastor ókkole ar tarár loiyóre tarár mone goró mastor Ayub sáb óite dóri, Nurul Salam sáb óite dóri, kukulin tukulin zaá zaá ke asé, beggún itarár loi há goijjé. Itará eçe boktobbó raikké. Toi itarár planning yián mastor ókkole dóri fari, mastor ókkole ehón buzí fariyóre, Arkanor zoriballa bóli, ettefakolla bóli Bangladecóre buzá zai, ARSA loi yó zodi miliballa bóli ekkán kucíc gorér. Etolla zedún báiyain ókkol asó, gurufot faro, lekalekit faro, zeéngorí faro eéngorí, zedún guruf asé, guruf unore furan murubbiyún bad di, furan murubbiyún nationality card ói giyói, zetóne mone hoó tóne tará zai farer, itará budget ói giyói goi, itará nationality ói giyói goi, itará ehón Arkanor mazé no zaibó, ham no goríbo. Itará Arkanor mazé mehénnot no goríbo, ham no goríbo, Arkanolla kiccú no goríbo. Óde óde zuún fouzi fuain asé, unore besi besi hádde, yián honó kessú goittó noó. Te meherbani goríyóre onará zuún mastor báiyain ókkol asó, beci beci cúkuriya, onará te yián buzí faijjón. Onará óde óde zedún guruf ókkol fight goríbo de asé, furan murubbi bad diyóre notun murubbi ziba cúkkottún dukkót giyé de murubbi asé, ibar fisóne haz goríballa, ibar netritto haz goríballa onará beggúne mocwara diyóre haz goríba bóli ami acá gorír. Yián óilde notun breaking news, taráttu zane noilam. Yar fore asé tarár planning, zedún mastor báiyain digiri loiya báiyain ókkole dhaikkíl 10 kláiccá, un beggún ottó félai tarár beci mehemandári tehemandári goijjé. Toi tará yián hoór. Te hísabe e hotágan buzá zaidde tarár uore, tará Bangladesh sorkar loi ek de, BDR or moddé asá zaba goródde, fucák loiyóre bazarot aiyédde, omuk somuk zadde, gaan udda loiyóre eçe Kulasi elakar mazé berar din beggúne ki no zane né? Ar zeddur sáhos faiba ade tará zodi Arkanor mazé zodi lorai no goródde óile, itará hoddin goríbo de hoóñtte, yián óilde mastor ókkolor sual itarár yián. Itará eçe bútore táite ki hoi faijje né? Itará biccác goijjé, ó mare, itará de ARSA loi mille de, en de, en de, itará yián biccác goijjé. Ehóno sual óilde mastor ókkolor, iín itará lorai hoóñtte goríbo de, Arkanot ki manúic beggún furai gile goi niki lorai goríbo de, yián óilde mastor ókkolor sual. Allah taala beggúnor ettefaki mosala loi mastor óite, moloi ókkol óite, sattor óite, dhaktor óite, NGO r báiyain óite, ARSA r báiyain óite beggúne miliyóre haz goríballa Allah taala beggúnore toufik ar hedayot dan gorouk. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ji, ji, walaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Mor báiyain, mor murubbi ókkol, beca beci cúkuriya, hás gorí onora video zodi ki eddur sai aiccó de óile, añí ze murubbi uwar clip fúnayi, yiánor babote kessú no hoiyum. Añí hínor babote no mati, añí héddur lama zaiyóre añí buzí no fari hotá hín. Hétara yar agere to zendilla accíl, dai híba, añára aij foijjonto héndilla buzí. Tóile to añárar e Bangladecor muhájer kemor mazé zenin alem ókkol, mastor ókkol asé, taráiyo buzí faijjé buli hoór. To cúkuriya, Allaye aró fura Ruáingga zati zenin añdá asé, zenin bekuf asé, zinor kolof añdár asé, iínoreyó héndilla sóigan buzíyori, sói rasta honnán saáiyori manibólla toufik douk. Hás gorí eddúr hoiyóre dua gorí. Baade yó mor báiyain, ehón hoiyúm de tará larái gorók goi no gorók goi, añárattú larái goróiya asé. Arkanor mazé. Fura Ruáingga 100 mazé 98 percent ehón ARSA-re support gorér, añárattún ARSA-re be saá foredde. Tonzim házaro bañdí faribó. Añára yían ammá kúci, tonzim 10 zoinna, 10 zoinna dhái bañdók mone hoilé. Arkanor mazé larái goríbolla hoiyóre, 10 zoinna, 10 zoinna zodi kiyó uggúa uggúa tonzim bañdér, 1000 tonzim óiye goilé, añárattú aró faida. Kiyá? 1000 zodi kiyó 10 zoinna dhái óile 10,000 manúic. Iín beggúne añárar maa boinaindór bodola loibolla, añárar Arkanor hók añárar loibolla larái goríbo diya. Eén óile añárattún ehón sacrifice goróiya, larái goróiya Arkanor bútore asé Arkan Rohingya Salvation Army. Añárattú ibáre dóri táka foribó. Zetok dhái zaibo zouk, zetok dhái aibó aiyók, kintu añárar guijja óilde ekkán. Añára mor báiyain, fottí ezzon Ruáinggattún hotá yíanoré buzá foredde, añára rosí ekkán dóri. Tók, 1000 dhái tók na. Mogor añára dhái mujahid engolé nam uggúare loi. Tuáñra ham zar ham te goró. Endilla óile toi ettefaki rasta hoóde héndilla. Añárattún ARSA-r fúañti uggúa óiye larái gorá foré. Añára zargáte larái gorí faijjum. Añárar target óilde Mog maron, Borma maron, military maron, iín. Toi añárattún, añára musolmanore musolmane no maille furai giyói. Bangladecór kemot yátoba Arkanot. Añárattún larái gorá foré de ziín loi, iín loi goríbolla kucíc goró. Tóile mor báiyain, Arkanor babote hoiyúm hoidde hotá uán. Zeénne yala Mog bagi ókkolé Ruáinggar gór ókkol fura de féler, mosót ókkol fura de féler, maincór duan ókkol fura de féler Ruáinggar. Iín de asé tará hoité ki hoór? Military fura de bóle. Military ókkol sur gorí sur gorí aái hoóde, musolmanor gór gún fura de féler. Moge hoódde. Ó mor báiyain, Mogottún Ruáingga musolman hoóde iínoré ekkán dinor don Arkanor mazé rakíto far nái. No rakíbo. Tóile añáráre endilla gorí zulúm gorédde don Moge, añára aijjó Mogoré bái rakí, bodda rakí. Báfi sógoi. Military ye Mogoré hoddúr pawar di raikké, ar añáráre zulúm gorédde iín hontará kiyólla gorédde onorá yala nizoré nize buzí faribá. Añára zettáran Arkanor bútottún information fai, ar Bangladecór kemot zeddúr hóbor fai, eddúr koumor muúnttún aní dibolla kucíc gorí. Hás gorí mor báiyain, aziya information faa giyé dé héddúr. Mongdur mazé zennín marer, zennín gór furadder híin Moge furadder, Moge military bela der, military doriyar mazé navy-re tíya gorári, dhung dhung, rocket ókkol marer, drone tuliyóre bom ókkol félar, iín hoçé félar, Ruáinggar farat félar. Zulúm Ruáinggare gorér, Moge yó, military yó, dinúa mili Ruáinggare zulúm gorér. Ar last hotá óilde, Mongdu town híyan Mog bage zenan kobza goijjé buli hoiyé, kobza aijjó nóiyo. Tará hoóde añára kobza goijjí enkor, military aái aijjó marer. Eén óile zetákkal foijjonto military torfóttun sáf gorí hoói no de, ei Mongdu town ore kobza goijjé héen no hoó, etákkal foijjonto ei Ruáingga morat tákibo, Ruáinggar gór furat diyat tákibo, ei Mogo moribo, military moribo, Ruáingga moribo, leder feder seder beder, Ruáinggar dóngco gorí félaibo. Acá gorí de mor Ruáingga bái boinain, mor murubbi ókkol, onorá aijja information eddúr faiyí, eddúr onoráre hoiyí, acá gorí de onorá kessú hotá íntun amol goríba buli. Aijja hóboror eddúr mazé furailam. Hás gorí mor hóboror fúnoiya ar sóiya beggúnoré dilor sáñte cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.